burası Güneydoğu Asya ülkeleri arasında en fakir olan ülke. Yani bir ülke nasıl göz göre göre çöker? Günde 1-1,5 dolar paraya hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Ya bakın onlardan da bir tanesi işte. Bu abimiz belki ayda 70-80 dolar bile kazanamıyordur. Yani her iki kişiden biri ya sadece hayatta kalmaya çalışıyor. Köprü altlarında yaşayan insanlar kendi aralarında savaşıyorlar, hükümetle savaşıyorlar. Böyle olunca da tam bir kaos ortamı var. Alın işte size gerçek Myanmar, gerçek hayat. Dünyanın bir ucundan bu videoyu size ulaştırmama katkı sağlayan sağlıklı su arıtma cihazı Aura Sebilon sponsorluğuyla başlıyoruz. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Myanmar, Yangon'dan hepinize selamlar. Bugün sizinle güzel bir yolculuğa çıkacağız. Neredeyim? Şöyle bir tren istasyonundayım. Dediler ki Melih, burayı anlamak için, yani buranın o turistik yerlerinden sıyrılıp gerçek insan hikayesini yakalamak için 3 saatlik bir tren yolculuğu var. Bunu yapman gerekiyor dediler. Bu tren yolculuğunda pazarlardan geçeceksin, işte gelir seviyesi orta ve alt düzey olan insanları göreceksin, gözlemleyeceksin. Yani Myanmarlı bir insanın günlük hayatından kesitler yakalayacaksın dediler. Şimdi bilet almaya geldim. Hemen size bilet alacak yeri göstereyim derken bilet alacak yerin kapalı olduğunu görüyorum. Benim için de sürpriz oluyor. Bakalım ne olacak. Bu arada fiyatlar da 2 dolar bandında. Ama neden kapalı? My friends, close. Open soon. Burada da iletişime geçmek bazen problem ya. Bazı insanlar yani tren istasyonu diyorum İngilizce veyahut da tren diyorum. Bütün beden dilimi kullanarak tren oluyorum tabiri caizse. Ona rağmen insanlar böyle no falan diyorlar direkt. Halbuki 2 saniye falan beklese diyecek. Aynen şurası diyecek. Ama demiyor. Yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi ben o treni bulmaya çalışacağım. Where you come from? Hello, Türkiye. Turkey. You know Türkiye? No, Myanmar. But do you know Türkiye? Like Turkey. Istanbul? Oh, Istanbul. Yeah. Yes. What do you know about Türkiye? Erdogan. Erdogan. Turkey, Yeah. yes, yes. Erdogan. Arkadaşlar biletimizi aldık. Ben 1,5 saat falan bekledim. Bakalım şöyle bir bilet verdiler. 800 fiyat. Evet. Aslında bu benim için basit bir tren yolculuğu değil. Myanmar'ı hem sosyal hem kültürel açıdan değerlendirmeye çalışacağız. Daha böyle modern trenler vardı ama bu tren diyorum ya bizi Myanmar'da gerçek bir yolculuğa çıkartacak. O yüzden bunu tercih etmek istedim. Karşı tarafta şöyle trenler var. Bu trenler tabii ki daha konforlu, daha böyle klimalı vesaire ama bu trense tam olarak tren, yani tam olarak bizim buraya anlayabileceğimiz lokal insanların kullandığı bir tren. Myanmar'da zaman yolculuğumuz an itibariyle başlıyor. Bu gördüğünüz tren 1950'li yılların sonunda yapılıyor. Yani nereden bakarsanız 70 yıllık bir tren rayının üzerinde ilerliyoruz. İngilizler malumunuz burayı sömürmeye geliyorlar. Bu tren rayını da yapıyorlar. Ondan sonra da pek de yenilenmiyor. Şu anda Yangon'dayım. Hemen size Yangon'dan görüntüleri de vereyim. Gayet modern bir yapısı var. Hani çok kaotik bir ortam yok. Ama şimdi gideceğimiz yer biraz daha kaotik bir atmosfer. İki zıt kutubu size göstermek istiyorum bugün elimden geldiğince. Burada da böyle bir arkadaş yanıma geldi. Bro, you wanna say hi? You don't wanna say hi. Arkadaş utandı. Hayır. Arkadaş önce sohbet etmek istedi. Yanıma geldi. Ondan sonra şimdi utanıyor. Genel olarak zaten utangaçlar. Ama yol boyunca 3 saatimiz olacak. 3 saat boyunca Myanmar nasıl böyle bir hale geldi? Yani bir ülke nasıl göz göre göre çöker? Bir ülkenin ekonomisi nasıl göz göre göre çöker? Abi şuraya baksanıza bak. Bu insanlar şurada yaşıyorlar. Bak. Muhtemelen bu tarzda bugün çok manzara göreceğiz. Bir ülke 2017'deyken yoksulluk sınırı %27 iken nasıl oluyor da 3-5 yılda yoksulluk sınırı %50'ye geliyor? Bugün gözlemleyeceğiz. Bir de şöyle bir gerçek var ki yani şu anda bu gördüğünüz insanların %50'si açlık sınırının altında. Yani her iki kişiden biri ya sadece hayatta kalmaya çalışıyor, mücadele ediyor. Bazen görüyorum insanlar bu tarz insanlarla, yani lokal insanlarla, hayatta kalmak için para kazanmaya çalışan insanlarla pazarlık yapıyorlar. Lütfen yapmayalım arkadaşlar ya. Bu insanlar zengin olmak için satış yapmıyor. Bu insanlar hayatta kalmak için, yaşamlarını idame ettirebilmek için satış yapıyorlar. Zaten paraları çok değersiz. Biz bir de böyle pazarlık yaptığımız zaman gerçekten onları öldürmüş oluyoruz. Yani nasıl böyle gidip çok lüks bir yerde
Alışveriş yaparken pazarlık yapamıyorsanız bu insanlarla da bence pazarlık yapılmamalı. Şu evlere bakın ya. Hepsi demir parmaklıkla. Bir de hep rutubet kaplamış evleri. Simsiyah olmuş artık. Aman kafayı çarpmayalım. Çocuklar tren rayının dibinde oynuyorlar ya. Sıfır geçiyorlar. Abi çöpü niye atıyorsun dışarı ya? Var ya ayrı oluyorum böyle çöpü dışarı atanlara. Oğlum çöpü niye dışarı atıyorsun? Yine betel cevizi satan arkadaşlar geldi. Çok fazla tüketiyorlar bunu ya. Abi gelişmemiş ülkelerde bağımlılık oranı çok yüksek. Bunlar, kumar vesaire. Ve bu insanlar baktığınız zaman yani günde 1-1,5 dolar paraya hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Yani sordum ben burada maaşlarına kadar filan dedim. Dediler ki ortalama bir insan 70-80 dolara bir aylığını geçiriyor dediler. Bakın onlardan da bir tanesi işte. Bu abimiz belki ayda 70-80 dolar bile kazanamıyordur. Hastalığı da var muhtemelen. Bak kolunda iğne olmuş, pamuk koymuşlar. Ama burada bu şekilde yatıyor. Bazı insanlar böyle dışarıda yaşıyor. Ve bu bahsettiğimiz hani aylık 70-80 dolarlık maaşlar hani dışarıda çalışan, bu tarzda bir şeyler satan insanların kazandığı paralar. Yani böyle başlarında bak mesela bu kardeşim satış yapıyor. Bunun gibi birçok şey göreceğiz. Yani insanlar ellerinde ne varsa satmaya çalışıyorlar. Bir şekilde para kazanmaya çalışıyorlar. Yani bu zengin olma mücadelesi değil, tam olarak hayatta kalma mücadelesi. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Bakın, köprü altlarında yaşayan insanlar. Bak oraya bir çarşaf gelmiş ve burada yaşıyor bu. Baksana. Abi ne hayatlar var ya dünyada. Ya bazen gidiyoruz en turistik, en güzel yerleri gösteriyoruz ama bir de böyle gerçekler var ya. İnsanı böyle ayarlarıyla oynuyor bu tarz hayatlar. Yani bir sorgulatıyor. Hayatını şükrettiriyor. Benden zor durumda olanlar varmış diyor insan. Geçerken bu tarzda tarım alanlarını görüyorum. Yani insanlar bir yandan tarımla uğraşıyor. Bu ülkenin gelir kaynaklarının %50'sine yakın tarım arkadaşlar. Bizim bugün yol güzergahımızda bulunan bir tane Danyangon diye bir yer var. Danyangon'da Myanmar'ın özellikle Yangon'un pazara açılan kapısı. Yani insanlar orada elde ettikleri tarım ürünlerini şehre getirip satıyorlar. Orada muhtemelen biraz daha hareketlilik olacak. Daha fazla insan gelecek çıkacak. Yavaş yavaş zaten böyle hareketlilik de başladı. Sepetini alan, malzemelerini alan hemen yerini alıyor. Genelde herkesin elinde oluyor yani. Senin de gülmeye ihtiyacın var be kardeşim ya. Senin de şu hayatta var olmaya, mutlu olmaya, rahat bir hayat sürmeye ihtiyacın var. Burada maalesef çocuklar okuyacak yaştayken çalışmak zorunda kalıyor. Çok fazla çocuk gördüm. İstatistiklere de baktım. İstatistiklerde de aynı söylüyor. Baksanıza çocuklara. Demin tam şeyden bahsediyordum işte. Maalesef burada yaşanan olayları biliyorsunuz. Burada iç karışıklıklar var. Yani birçok etnik grup var ve bu etnik gruplar birbiri arasında kavga ediyor, dövüşüyor, savaşıyorlar. Yani vatandaş hükümetle, hükümet dediğim zaten şu anda burada askeri junta var. Yani darbe olduğu için asker yönetiyor. Onlarla savaş içerisinde halk kendisi silahlanmış ve etnik çatışmalar var, etnik varoluş mücadeleleri var. Bu etnik gruplarla hükümetin, daha doğrusu askerin savaşı var. Demokrasiye darbe olduğu için onlar da kendi haklarını o şekilde savunmaya çalışıyorlar. Yani böyle çok karışıklığın olduğu bir yerde tabii ki ekonomi çöküyor, eğitim çöküyor, hayat standardı, kalitesi, her şey bir anda yerle bir oluyor. Bundan çocuklar da etkileniyor. Burada Myanmarlarla konuştum. Myanmarlar şunu söylüyor.
Özellikle kırsal alanlarda bu kavgaların, dövüşlerin, savaşların olduğu kırsal alanlarda evlenme yaşı 12-13'e kadar iniyor. Çünkü yapacak hiçbir şeyleri yok. Eğitim yok. Okuma oranı tarihin en kötü seviyesinde. Ya daha doğrusu eğitim kalitesi tarihin en kötü seviyesinde. Çünkü öğretmenler de askeri darbeyi protesto ediyor. 120 binden fazla kaliteli, kalifiye eğitmen, öğretmen eğitim vermiyor. O yüzden şu anda eğitim verenler de onların kalitesinde değil. Böyle bir kargaşa var ve birçok Myanmarlı farklı ülkelere gitmeye çalışıyor. Türkiye'de eğitim gören birçok Myanmarlı var. Sonra gelip ya kendi ülkelerinde de farklı bir ülkede hizmet veriyorlar. Birkaç tane bu tarzda kişinin burada yaşadığını duydum. Onlar da ülkemizde eğitim almışlar. 7-8 yıl orada kalmışlar. Türkçe biliyorlar. Ve bu insanlar Myanmar birincisi veyahut da ilk 10'da olan insanlar. Maalesef beyin göçü de oluyor. İnsanlar burada yaşamak istemiyor. Farklı ülkelere gidiyorlar. Daha fazla para kazanıyorlar. Hayat kalitelerini arttırmaya çalışıyorlar. Özellikle kırsaldaki çocuklar eğitime erişemiyor. Bazı yerlerde inançlarından dolayı çok erken yaşta evlendiriliyor. Yani bu tarzda çok büyük problemler var Myanmar'da. Bu da toplumda hemen hissediliyor tabii ki. Geldiğimden beri burada bir takım problemler yaşıyorum. Daha önceki videoları izleyenler varsa bilecektir. Abi dolandırmaya çalışıyorlar. Maalesef bu tarzda problemler oluyor ve bunu kendi Myanmar halkı da aynı şekilde söylüyor. İstatistiklere de bakayım dedim. Burası Güneydoğu Asya ülkeleri arasında en fakir olan ülke. Dünya sıralamasında da son 30'da yani. Myanmar kendi bütçesini yani genel ülke bütçesinin %1'ini %2'sini eğitime ayırıyormuş. Düşünsenize arkadaşlar sadece %1 %2. Hayati zaten ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Açlık sınırındalar. Ben Güneydoğu Asya ülkelerinin hepsini gezdim arkadaşlar. Böyle nacizane bir mukayese yeteneği gelişti diyebilirim. Gördüğüm zaten en fakir ülke burası. En eğitimsiz ülke de burası. Yani yine hayat devam ediyor. Yine her yerde savaş hissedilmiyor bu arada. Özellikle şehirlerde yani askerin kontrolü altında olduğu yerlerde hayat bu şekilde. Diğer yerleri görme fırsatım olmadı. Oraya bilmiyorum kabul ederler mi etmezler mi? Bir de oralarda falan kaçırırsanız sizi bulamazlar bile. Öyle bir handikap var. O yüzden oralara gidemeyeceğiz. Zaten ülkenin %60'ı falan etnik grupların kontrolü altında. Yani farklı etnik gruplar var. Kendi aralarında savaşıyorlar, hükümetle savaşıyorlar. Böyle olunca da tam bir kaos ortamı var. Hani konu eğitimden başladı. Eğitime tabii ki para ayıramazlar. Çünkü şu anda bazı yerleri özellikle bombalıyorlar. Bunun sebebi de tabii ki tekrar o bölgeleri kontrol altına almak. Benim ama buradaki deneyimlerimden bir tanesi tabii ki hani dolandırmaya çalışanlar vesaire falan oldu ama iyisi de çok iyi yani. İyisi de o masumiyetini falan bozmamış. Daha önce Myanmarlı arkadaşlarla onlara da buradan selam olsun. Farklı ülkelerde tanışmıştık. En fazla karşılaştığım ülke de genelde Tayland oldu. Tayland'da çok fazla Myanmarlı ile tanıştım ve çok zor şartlarda hayatlarını idame ettiriyorlar. En pis işleri yapıyorlar. Çünkü burada olsalar belki işte 50-100 dolar arası aylık kazançları olacak ama gidiyorlar Tayland'da 200 dolara 300 dolara kazanabiliyorlar bazı yerlerde ama genelde çok pis işleri yapıyorlar ve çalışmaktan başka seçenekleri olmadığı için de çok zor şartlar altında verimli çalışıyorlar. Tabii ki işverenler de bu fırsatı değerlendiriyor. Dediğim gibi ülkelerini terk etmek zorunda kalmışlar. Çok kötü bir duygu ya. Yani düşünsenize güzel bir ülkeniz var. Hani Tayland'a yakınız şu anda, Hindistan'a yakınız, dağlara yakınız yani farklı zenginliği var. Herhalde kaynakları da var ama ona rağmen cennet gibi yerlerden ayrılmak zorunda kalıyorsunuz. Sevdiklerinizi arkada bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Ülkenize gelseniz tutuklanacaksınız veyahut da zorla askere getirileceksiniz veyahut da bir etnik kavganın içerisinde hayatınızı kaybedeceksiniz. Bu ciddi bir problem. O yüzden bazı şeylerin sebebini de anlamak gerekiyor sanırım. O insanların beni dolandırmaya çalışmasını tabii ki güzellemeyle anlatmayacağım ama adamlar artık bitmiş, anladın mı? Yani adamlar için ahlaki etik değer çok sonra geliyor. O yüzden o adama işte niye böyle davrandın filan diyemiyorsun. Zaten desem bile o da utanma duygusunu artık kaybetmiş. Adam diyor ki ulan baksana hayatıma diyor. Ben diyor karnımı doyurmaya çalışıyorum diyor. Yani seni dolandırıp dolandırmamam beni rahatsız edecek mi diyor. O yüzden hayatını idame ettiriyor bir şekilde. Bunun yanında tabii ki insanlığını, iyiliğini kaybetmemiş insanlar yok mu? Onlar da var. Onlar da yardımcı olmaya çalışıyor, bir şeylerden bahsetmeye çalışıyor. Sosyal proje yöneten insanlar var burada. Hem yani yurt dışından gelip buradaki insanları eğitmeye çalışan öğretmenler var. Aynı şekilde buradaki çok büyük çevre kirlilikleri var. Onlar da etrafı temizliyor. Buradaki lokal insanların evlerinin yenileyip farklı insanlara kiralıyor. Turizmi açmaya çalışıyor. Geri dönüşüm faaliyetlerinde bulunuyor. Bu tarz insanlar da var. Onların da mücadelesi var. İnsanlar her ne kadar umutlarını kaybetmiş olsa da birileri mücadele ediyor. Kendi ülkesi için eğitimle,
Yani ahlaki değerle güven ortamı oluşturarak bunu sağlamaya çalışıyor veyahut da barışçıl bir ortam sağlamaya çalışıyor. Kimisi de maalesef ateşe odun atıyor. Ayrıştırmacı eylemler, söylemler veyahut da daha ötesine de gidip şiddete meylediyor. Bunların ikisi de benim Myanmar'da gözlemlediğim şeylerden bir tanesi. Baksanıza göl, köy. Arkadaşlar ve ben Danyingon tren istasyonunda durdum, indim. Tren 1-1,5 saat sonra tekrar geri gelecek. Ben devam etmedim çünkü size burayı göstermek istiyorum. Burası abi tarımın, sebzenin, meyvenin başkenti. Yani şehre buradan yayılıyor. O yüzden size bu marketi göstermek istiyorum. Hindistanlı arkadaşım var burada. He is my friend from India. Tamil Nadu, Chennai. They are more educated person. I never seen. Genelde Tamil Nadular, Chennai'liler çok bilgili oluyorlar, eğitimli oluyorlar. Yeah. Yeah. Citizen, Myanmar citizen. Kendisi Myanmar vatandaşıymış. Ya gel dedi, ben sana git göstereyim etrafı dedi. Şimdi markete doğru gireceğiz. Hem de bir şeyler atıştırırım. Hem de size etrafı gösteririm. Bayağı büyük görünüyor yalnız arkadaşlar. Buraya geliyor bak, sepetler boş. Bunlar dolu bir şekilde tekrar geri gidecek. Abimiz de muhtemelen bir şeyler alacak. Yani ticaretin kalbi aslında. Hani insanlar akın akın buraya gelmesinin sebebi de tabii ki maddiyat. Arkadaş diyor ki burada aradığın bütün sebzeleri bulabilirsin dedi. Ben resmen şu anda ülkenin yani sebze halinin kalbine geldim herhalde ya. Fiyatlar ne kadar ki acaba? 2000 domates. Pahalı abi domates 2000 ise. 2000 mi gerçi, pardon o 2'de değil. You one piece, Myanmar chow, 30 đồng. 2000? 30 đồng. Ha 3 ya, bu 3'müş arkadaşlar. 1 dolardan biraz fazla. Teyzeme bak. Yüzü boyamış. Güneş kremlerine şey yapıyorlar yani. Bak bak, herkes enerjik, herkes işine yoğunlaşmış. Bunlar neymiş abi? Meyve kurusu muhtemelen. Patatesler. İnsan burada kaybolur ha. Oy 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 oy. Burası nasıl kokuyor böyle ya? Arkadaş bu nasıl bir kokudur var ya. Buram buram. Arkadaşlar şimdi şöyle bir espri oldu burada. Ben burada durakta indim, devam etseydim ya 1,5 saat daha böyle gidecektim. Ama size bu pazarı göstermek istedim. Farklı farklı alanlarda bayağı büyük bir pazar. Arkadaş şöyle elimi yıkamak için diğer tarafa geçtim. O kadar böyle kirli, her yerde çöp vardı ki akıllara zarar. Ama muhtemelen oraya geçiş yok. Pazarın içinden doğru tekrar tren istasyonuna gideceğim. Bu sefer şehrin diğer kısmını göstermeye çalışacağım size. Ama insanların, yüzlerin hikayesi burada böyle. Her şeye rağmen tabii ki çiçekler de açıyor bak. Demiyor yani ben Myanmar'da açmam demiyor. Bir şekilde açıyor. İnsan bir şekilde adapte oluyor hayata. Evet. Şöyle ben gireyim. İnsanlar biraz kamera shy, yani kameradan utanıyorlar. O yüzden bazı yerlerde öyle çok insanların gözüm içine sokmuyorum. Abi şuna bak ya. Yine karşıma çıkıyor ya. Bu kan arkadaşlar. Kanın üzülmüş hali. Her videoda denk geliyor. Evet. Ama bayağı bir çeşitlilik var. Oho, acılar, acılar ve turşular. Bunlar da çok kokuyor. Hep bir beden gücü be. Hep bir beden gücü. Hep bir şeyleri taşıma. Bakın mesela ben treni bekleyene kadar şöyle bir yerde gireyim araya, bakayım arada hayatlar nasıl. Bakın abi. Alın işte size gerçek Myanmar, gerçek hayat. O ana caddelerin arka tarafına doğru girdikçe olayın ciddiyeti biraz daha anlaşılıyor. Doğaçlama gidiyoruz bakalım. Şuraya bak abi, burası resmen çöpün üzerine inşa edilmiş bir köy gibi ya. Yani altımda Allah bilir kaç metre çöp var. Evet. Burada ne varmış? Hello my friend. How are you? Good. What is this? Okay. Bye bye. Abi satırla bir şey kesiyor. Bence çok şansımı zorlamayayım. Şöyle yavaş yavaş merhaba falan deyip yoluma bakayım yani, bir şekilde hayatımızı idame ettirmemiz lazım. Çok da maceraya gerek yok. Burada kaybolsak kimse bizi bulamaz yani. Öyle yerlerden geçiyoruz bazen. Yalnız var ya, gerçekten güneş insanın beynini, içini yakıyor yani, böyle bayağı bir zorluyor. Bu insanlar neden yüzüne çamur sürüyor şu anda iyi anlıyorum. Bu nem de çok fazla. Şimdi insanlar alışverişlerini yaptılar. Toplu bir şekilde gidiyorlar. Ben bilet almadım bu arada. Hemen bir Yangon bileti alalım.
Oh be, arada bir esiyor. Hello my friend. How are you? Türkiye'yi soruyorum. Türkiye'yi bilenlerin sayısı çok az. Tabii bu benim için sürpriz değil. Adam kendi derdinde, kendi varoluş mücadelesi veren insanların yaptığı hareketler bana çok absürt gelmiyor. Şimdi Maslow'un hiyerarşisi var ya arkadaşlar. Orada ne var işte, alt tarafta barınma var. İşte yeme, içme, hayvan ihtiyaçlar var ya. Yani bunları tamamlamadan insanın kamil olma yoluna çok fazla giremiyor. Yani bunlardan sıyrılması lazım fiziksel olarak, mental olarak ki artık o nirvana'ya çıkacak. Varoluş mücadelesi, kendini gerçekleştirme, potansiyelinin en üst noktasına ulaşma. Böyle olunca da işte insanlar hayatta kalmak için yaşıyor. Yani bizim konuştuğumuz, düşündüğümüz veyahut da batıdaki insanların telaşelerinin hiçbir tanesi burada yok. Herkesin tek derdi var. Ya bugün karnımı doyurayım, bugün yemek yiyeyim. Değil mi my brother? 3-5 kuruş biriktirebiliyorsam 3-5 kuruş para biriktireyim veyahut da kendimi bu ülkenin dışında bir yere atıp yeni bir sayfa kurabiliyorsam onu yapayım. Tek aslında gaye bu. O yüzden hani bugün yolda gelirken söylediğim işte ahlaki değerler, etik değerler, yani kimsenin çok da umurunda değil. Ya bir YouTuber gelmiş bunları anlatmış, bu da çok kimsenin umurunda değil. Yani herkes kendi telaşesinde. O yüzden yadırgamıyorum onları da. Ben de zaten bazen kendime soruyorum, yani ben ne yapıyorum burada, ne ediyorum, ama benim için güzel deneyimler, tecrübeler oluyor. Myanmar'ı ben hiç bilmiyordum. Gerçekten buraya gelirken falan böyle bir araştırdım. Tabii ki herkes gitme dedi buraya, tehlikeli dedi. Ama gördüm ki tehlikeli olmayan yerleri de var. Tabii tehlikeli yerler de var. Oralara belki giderim, belki gidemem, bilmiyorum. İmkanlara, şartlara bağlı. Yolculuk başlasın. Hop, haydi bakalım. Hop. Bak ben nasıl dışarıda kalıyorum hemen. Ablam bak oradan geçecek şimdi direkt. Herkes. Oo, nasıl geçti ablam oradan, helal olsun vallahi. Herkes eşyalarını koyuyor. Bizim oğlan da öyle, tabii adaptasyon önemli arkadaşlar. Yani adapte olan hemen takır takır yerini de alır. Bizim gibi de en önde durup en arkadan girer. Aman abicim. Ya. Benim arkadaşlarım var tabii burada. Hello Mike. Thank you so much my friends. What is your name? Naiko. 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 Meli. Da. Na. Naiko. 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 Yalnız şurada da biri yaşıyor ha. Yani burada bildiğiniz yatak döşek falan var. Biraz düşündürdü, biraz duygulandırdı derken ömürden bir gün daha geçti. Ne hayatlar varmış dedik. Değerli izleyicim, lütfen değerli yorumlarını benimle paylaş. Hype'larını bekliyor olacağım. Abone değilsen de abone olabilirsin. Bu tarz videoların devamı gelecek. Myanmar yolculuğum devam ediyor. Yakında bir festivale katılacağız. Sürpriz videolar olabilir, güzel hikayeler yakalayabiliriz. O yüzden bildirimleri açmayı da unutma. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.